Minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime risttahukast, püströööptahukast ja püstprismast. Alustame kuubiga. Kuup on risttahukas, mille kõik servad on võrdsed. Kuup koosneb kuuest tahust ja kõik need tahud on ruudud. Kuubi serva pikkuse me tähistame siin joonisel A-ga. Ja sel juhul me saame kirja panna kuubi pindala valemi. Kuna kuup koosneb kuuest ruudust, siis leiame ühe ruudu pindala ja korrutame tulemuse kuuega. Nii et kuubi pindala on kuus A-ruutu. Kuubi ruumala ehk kuubi maht. Me peame võtma põhja pindala ja korrutama selle kõrgusega. Põhjapindala on kergesti leitav, kuna põhjaks on ruut, siis A ruut tuleb korrutada selle kuubi kõrgusega ehk A-ga. A ruut kord A on A kuup. Seega kuubi ruumala leitakse valemiga V võrdub A kuup. Teades kuubi pindala saab leida servapikkuse. Ja teades kuubi ruumala, saab ka leida kuubi servapikkuse. No need arvutamised on veidi siis keerulisemad. Leiame nüüd kuubi põhjadiagonaali joonisel rohelist värvi joon. Kuna põhjadiagonaal jaotab põhja kaheks täisnurkseks kolmnurgaks, siis kasutades Pythagorase teoreemi saame me kirja panna, et D ruut on A ruut plus A ruut ehk 2a ruutu. Võttes mõlemalt poolt ruut juure, saame me tulemuseks, et väikese d ehk siis põhjadiagonaali pikkus on ruut juur 2 korda a. Ja leiame nüüd kuubi diagonaali suure d. Siin me kasutame tegelikult kaks korda Pythagorase teoreemi, aga kuna me juba ühe korra oleme kasutanud, siis loomulikult on meil mõistlik seda tulemust ka siin edaspidises arvutuses siis ära kasutada, nii et suure D ruut on väikese D ruut plus A ruut. Ja väikese D ruut on 2A ruutu. Liidame A ruudu. Saame tulemuseks 3a ruutu. Võtame mõlemalt poolt ruut juure. Suure D väärtus järelikult on ruut juur 3a ruudust. Ja arvestame seda, et A on meil positiivne arv, siis me võime võtta ruut juure. Nii et me ei kasuta siin mingisuguseid nipitamisi, nii et tulemuseks läheb siis ruutjuur 3a-d lihtsalt. Lahendame nüüd ühe kaheosalise ülesande ja alustame siis sellise ülesandega, kus on öeldud, et kuubi serv on 5 cm. Küsitakse kuubi diagonaali, kuubi pindala ja ruumala. Nii et tähistame selles ülesandes põhjadiagonaali x-iga ja nüüd tähistame ka teise küljepikkuse, aga kuna põhjaks on ruut, siis erilise raskuse see valmistas on 5 cm. Ja alustame siis kuubi põhjadiagonaali arvutamisega. X-i ruut, diagonaali ruut, Pythagorase teoreemi järgi on siis 5 ruut plus 5 ruut. 5 ruut on 25, tulemuseks saame kokku 50. Nüüd alustame siis kuubi diagonaali leidmist. Aga enne veel teeme siis lihtsamaks selle tulemuse. X ruut on 50, järelikult X on 2 korda 25 ruutjural ja võtame siis mõlemast arvust ruut juure
aga kahest me ruutu juurde täpselt võtta ei saa, selle jätame rahule ja tulemuseks saame 5 korda ruutu 2 sentimeetrit. Eelmise kuubi joonise juures mäletate, et me saimegi tulemuseks, et kuubi diagonaal on võrdne siis a korda ruutjuur 2-ga. Nii et oleks võinud ka kohe kirjutada. Arvutame nüüd kuubi diagonaali väikese d. Ja siin me kasutame nüüd Pythagorase teoreemi. Kõigepealt siis x-i ruut plus 5 ruut ja kuna x-i ruut on meil leitud, see on 50, siis liidame 25 juurde, saame 75. Kuubi diagonaali pikkus on ruut juur 75. Lihtsustame seda. 3 korda 25 on 75 ja võttes ruutjuure mõlevast tegurist, ruutjuur 25 on 5, ruutjuur 3 jääb täpselt nagu on ja tulemuseks saame 5 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Nüüd arvutame kuubi pindala. Seda meil on võimalik isegi peas teha, arvestades seda, et kuubil on 6 võrdset tahku ja ühe tahu pindala me saame ju peast leida. Kuubi serv on 5 sentimeetrit, järelikult tuleb 6 korda 25. 4 korda 25 on 100 ja pool sellest veel juurde, kokku on 150 ruut sentimeetrit. Kuubi ruumala ehk kuubi maht arvu 5 kuup ka peast leitav on 125. Nii et kuubi ruumala saame siis 125 kuup sentimeetrit. Ja sellega oleme esimese ülesande lahendanud. Ning asume siis teise ülesande lahendamise juurde. Küsimus on selles, et on vaja teada saada siis kuubi serva pikkus, kui diagonaal on antud. Nii et väike D on antud ja tahetakse teada saada, kui pikk on A. Siin me kasutame ilmselt jällegi Pythagorase teoreemi. Nimelt kõigepealt me leiame põhjadiagonaali, aga põhjadiagonaal on loomulikult A ruut plus A ruut. Ja liites veel A ruudu saame siis kuubidiagonaali. Nii et näete, kuubidiagonaal on võrdne siis A ruut plus A ruut ja nüüd lisandub veel üks A ruut. Nii et võrdub siis kolme A ruuduga. Ja kuna me teame diagonaali pikkus on 9 sentimeetrit, siis 9 ruut on 81 ja 81 on võrdne 3 A ruuduga. Jagame võrduse pooled 3-ga ja vahetame võrduse pooled see juures ka. Saame A ruut on võrdne 27-ga ja võttes sellest arvust 27 nüüd ruut juure, saame kätte siis kuubi serva pikkuse. Ruutjuur 27-st on ruutjuur 9 korda 3-st ja ruutjuur 9-st on 3 ning ruutjuur 3 tuleb teiseks teguriks ja kuubisera pikkus on järelikult 3 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Lahendame ülesande ristauka kohta, kus me teame, et üks põhiserv on teisest 4 korda pikem ja põhja ümbermõõt on meil antud ning ka kõrguse kohta on midagi teada. Tähistame siis ühe põhiserva A-ga ja kuna teine on 4 korda pikem, siis tema tähistame 4 A-ga. Kõrgus on 40% võrra suurem ristauka pikemast põhiservast. Pikem põhiserv praegusel juhul on kahtlemata 4 A-d,
Seega me võime siis kõrguse juurde kirjutada, et selle pikkus on 4 jaad, liita 40% sellest neljast aast, ehk siis liita 0,4 korda 4 jaad. 0,4 on sellepärast, et 40% on 40 sajandikku tervest ja terveks on meil siis antud hetkel 4 jaad. 0,4 korda 4 on 1,6 ja liidame 4, tuleb 5,6, nii et tulemuseks on siis 5,6 aad. Nüüd, kuna meil põhja ümbermõõt on teada, see on 30 sentimeetrit, siis saame leida põhiserva pikkuse. Ümbermõõt on loomulikult kõikide põhiservade pikkuste summa, nii et me võime seda kirjutada lühemalt või pikemalt, nii nagu soovime. Aga kirjutame siis esialgu nii, et ümbermõõt on 2 korda põhiservade summa. 4a plus a on 5a-d ja see korrutis kokku on 10a-d. Nüüd lahendame ühe päris pisikese võrrandi. 10a-d on võrdne 30-ga, millest loomulikult a-väärtus on siis 3. Nii et põhiserva pikkus, üks põhiserva meil siis 3 sentimeetrit. Ja kuna me nüüd A teame, siis me saame kõik servad välja arvutada. Üks põhiserv on 3 sentimeetrit, 4 korda 3 on 12 sentimeetrit. Ja leiame nüüd ka siis selle ristahuga kõrguse. 5,6 me peame korrutama 3-ga ja tulemuseks saame 16,8 sentimeetrit. Ja asume nüüd arvutuste juurde, leiame siis ristahuka pindala, täispindala. Me peame võtma 2 põhja ja juurde liitma külgpinna. Seda saab lahendada ka üsna primitiivselt, nimelt me võime ju leida kõikide ristkülikute pindalad ja need pindalad lihtsalt siis oma vahel liita. Aga teeme natukene mõistlikumalt, nii et kõigepealt, kuna me oskame ristküliku pindala leida, siis leiame kõigepealt 2, näete, 2 põhja ja külgpind. Külgpind, selle leiame siin eraldi, on alati siis põhja ümbermõõt korda kõrgus. No jutt on ikka ristahukast, muidu mõne kujundi puhul ka külgpind leitakse loomulikult teistmoodi. Nii et ristahuka külgpinna leidmiseks siis leiame põhja ümbermõõdu ja korrutame kõrgusega. Nii et siin praegu näidatakse ka seda võimalust tõepoolest, et on võimalik need üksikud ristkülikud siis ette võtta ja nende pindala välja arvutada, aga seda me loomulikult ei tee. Põhja ümbermõõt on meil teada, see on 30 sentimeetrit, see on meil ülesandes kantud ja kõrgus on 16,8 sentimeetrit. Korrutades arvud 30 ja 16,8 saame tulemuseks 504, nii et külgpindala on 504 ruutsentimeetrit. Ja meil on veel eespoolt arvutamata siis kokku põhjapindala, aga see arvutamine, seda me saame juba peast teha. 2 korda 12 korda 3, 2 korda 3 on 6, 6 korda 12, 72. 72 pluss 504. On kokku 576. Nii et selle ristahuka täispindala on 576 ruutsentimeetrit. Ja arvutame ka ruumala. Ruumala on põhjapindala korda kõrgus. Põhjapindala
Seda me tegelikult juba teame. 12 korda 3. 36. Ja korrutame siis selle ristahuka kõrgusega. Nii et 12 korda 3 korda 18,6 ja tõepoolest nüüd on nobedate näppude voor. Kui paperil ei taha arvutada, siis kasutame mõnda abivahendit, aga mitte mobiiltelefoni, loomulikult arvutsateme ikka taskuarvutil. Ja tulemuseks saame 604,8 kuupsentimeetrit. Asume lahendama järgmist ülesannet ristahuka kohta. Ristahuka mõõtmed on antud ja küsitakse, vaadake, selle ristahuka katmiseks vajamineva värvi hulka. Kui me teame, kui palju kulub värvi ühe ruutmeetri katmiseks. Ja nüüd kõigepealt märgime siis juurde andmed, aga vaadake, kõik mõõdud on antud erinevalt. Detsimeetrid, meetrid ja sentimeetrid, nii et me peame enne siis mõõtühikud ära teisendama, kui hakkame arvutama vastasel juhul. Meil tuleb parajal portsin segadust ja loomulikult me saame valed vastused. Peab vaatama alati siis, et missugusteks ühikuteks teisendada. Praegusel juhul me teisendasime kõik servad meetriteks. Nüüd kuna keegi kavatseb selle ristahuka ära värvida, siis ilmselt on nüüd tarvis teada igatahes mitte ruumala, eks ole, ja? Et kui keegi hakkab praegu arvutama kohe ruumala, siis värvihulga arvutamiseks sellest kahjuks kasu ei ole. Nii et me peame leidma siis pindala. Ja tõepoolest selle sama ristahuka pindala leidmiseks me võime toimida jällegi nii, et leiame kõikide tahkude pindala eraldi ja seejärel liidame, aga no seda me ka nüüd ei hakka vist tegema. Ruumala läheb meil tarvis siis, kui on vaja arvutada selle ristahuka massi, aga siin on veel üks peidus olev probleem, aga sellest natukene hiljem siis. Alustame siis täispindala arvutamisega. Kaks põhja plus külgpind. Ja ruumala on siis põhjapindala korda kõrgus. Muide, ega selle ristahuka ruumala näiteks ja pindala ei muutu ka siis, kui see ristahukas paikneks meil kuidagi teist moodi. Et põhjaks oleks mitte, põhiservadeks poleks mitte 0,4 meetrit ja 6,5 meetrit, aga oleks hoopis 0,2 meetrit ja 0,4 meetrit. Sest meil on antud mõõtmed, meil pole öeldud, missugune nendest tahkudest on põhi. Kõigepealt me saame arvutada ristahuka ruumala, kuna meil on kõik ristahuka servad teada. Põhjapindala korda kõrgus 0,52 kuupmeetrit, nii et meil on päris suure ristahukaga siis tegemist. Ristahuka mass ja tuletame meelde keemiat ja füüsikat, vaadake, mass on tihedus ja ruumala korrutis, aga me ei tea tihedust. Ja nüüd tekib kohe küsimus, et kus kohalt me saame teada siis tiheduse. Tiheduse saame teada siis tabelitest. Kui seda ülesandes ei ole antud, tuleb lihtsalt siis otsida kas tabelitest, raamatutest või siis internetist. Aga siin lahendaja leidis selle kiiresti, tema teab, et terase tihedus on 7800 kilogrammi kuupmeetri kohta. Ja leiame siis nüüd massi tihedus korda ruumala. Ja tulemuseks saime, et selle ristahuka mass on 4056 kilogrammi, mis tähendab, et tegemist on ikka väga, väga raske teras talaga, nii et kui see viia
meil talli kokku ostu, siis võib pangaarvele kopsakas summa koguneda, aga see ei ole meie teema täna. Nüüd, kui me hakkame arvutama nüüd pindala, sest meil on vaja veel ära värvida see ristahukas, siis leiame põhjapindala. Selleks korrutame 0,4 ja 6,5. Meil on üks põhjapindala teada. Teine põhi on täpselt sama suur. Ja leiame nüüd siis otste pindala, nii et läheme nüüd siis seda teed, et me ei kasuta seost külgpindala leidmiseks siis põhja ümbermõõdu kaudu, vaid lahendame üsna primitiivselt. Arvutame mõlemad otsad eraldi. 0,2 ja 0,4 annavad korrutamisel 0,08. Ja no tõenäoliselt tuleb nüüd leida ka küljed veel, nii et siis, et see ei ole mitte nüüd külgpindala siis, eks ole, vaid need on nüüd kaks tahku, mis jäävad nüüd siin külgede peale. 6,5 ja 0,2. Need alati tähistamisel me peame siis teadma, et mida mingi asi tähendab, et mitte S-külg ei ole selle ristahuka külgpindala. 0,2 korda 6,5 annab meile tulemuseks 1,3 ruutmeetrit. Me oleme nüüd kõikide tahkude pindalad välja arvutanud, aga kuna neid kõiki tahkusid on kaks tükki, siis liites need pindalad ja kordades tulemuse kahega, saamegi me teada siis selle ristahuka täispindala. Ja nüüd juba näete, et kui me oleks kasutanud siin seost külgpindala arvutamiseks põhja ümbermõõt korda kõrgus, siis me oleks oma arvutustega juba ammu lõpetanud. Aga praegu me muudkui arvutame ja arvutame. Nii et ülesade lahenduse ratsionaalsus on siiski oluline. Vähemalt ajalises mõttes. Ja tulemuseks saame siis nüüd lõpuks 7,96 ruutmeetrit. Ja me peame arvutama siis veel välja selle, et kui palju meil kulub värvi. Ja meil on öeldud, et ühe ruutmeetri katmiseks on meil siis mingi värvi hulk. Nii et me peame siis kõigepealt võtma siis pindala ja korrutama siis selle 80-ga, 80 grammi kulus siis ühe ruutmeetri peale värvi. Ja tulemuseks me saame siis 636,8. Loomulikult sellist arvu me ei kasuta, nii et me võiksime siin kasutada siis arvu 640 ikkagi täiskümneteks ümardada. Nii et 640 grammi siis kulub värvi selle ristahuka värvimiseks. Ja vaatame üle, kas me oleme nüüd kõik vajalikud suurused leidnud. Meil on leitud ristahuka mass ja meil on leitud ka värvi hulk. Kui palju siis kulub värvi selle ristahuka värvimiseks. Oluline koht, mida tasub rõhutada, on tõepoolest see tihedus siin. Nimelt, kui ülesandes on andmeid puudu ja te olete veendunud, et need andmeid on vaja, siis järelikult tuleb nüüd leida. Järgmine ülesanne on basseini kohta. Basseini pikkus on teada, laius on teada ja sügavus on teada. Ning küsitakse, kui palju on selles basseinis vett, kui veetase ulatub siis 3/4 kõrguseni, ehk siis natukene on pealik vaba ruumi, mitte nii, et kui te ronite basseini, siis vesi voolab üle ääre kohe. Kuna meil, vaadake, mõõdud on antud meetrites, siis me loomulikult leiame selle basseini ruumala kuupmeetrites. Ruumala on põhjapindala korda kõrgus.
aga ristahuka puhul me võime kasutada loomulikult siis valemit A korda B korda C. Ja vesi on siis 3 neljandiku kõrguseni, ehk siis 3 neljandiku korda A korda B korda C, ehk siis 3 neljandiku korda S, B korda H. Kaksteist meetrit, 25 meetrit ja 2,2 meetrit. Ja me saime vee koguse basseinis, see on 495 kuupmeetrit. Küsimus on ju selles, mitu liitrit on. Üks kuupmeeter on, mis te arvate, kui palju? Üks kuupmeeter on loomulikult 1000 liitrit, eks ole, kui te kodus vett kulutate, siis vee mõõtja näitab ka tulemust teile kuupmeetrites, aga üks kuupmeeter on 1000 liitrit, nii seda tasuks teada. Ja selle basseini, täidetud basseini siis osa on meil 495 korda 1000 tuleb siis liitrites, nii et 495 000 liitrit. Te võite loomulikult ka välja arutada, kui pikaks ajaks jätkuks seal kodus sellest vee kogusest, kui te kulutate kuus näiteks 10 kuupmeetrit vett.